Meic guayna ta Khrista zanc khou ruina kaluaina thuanc riu e. Kumna sei hei ni aniu khang Ravguangc rui kakum kaganv gaymei tiilou dana sei hei mi tuang media through khou ruina kaniw kabam bai baina bam khwan sini Ravguangc tuang lat mata khang king tap dan cham khang kaganv gaymei na towmei khang ta thuanc ku e. Sei thowkumhmei ruina mi tuang Sunday tingmei khou hei ravkai thu guangna kulou ni kummei tiki kaikhunc khou tan tinmei zaeng khou rui, ramhmei tei pum khou sumei nuhmei guang tang makmei zaeng khou rui, ramhmei tei kabam bai thangc gin chaga ta bam khou rui guang tang makmei azuh ni nai bam kan e. Kumna thowkumhmei ta kamei tuang ganv khou mi tuang media khou ruina zauclou lana ai ravkai ku mak sini, asei mi tuang Ravguangc tuang gaychamv sw towmei khang ta mpeyna gay e, thuanc ku e twna katiu thaulou bammei meic guayna ta ni kumna thuanc kumei tuang the. Kumna sei ai meic guayna khou salou nimei tuang lat bam ruina Paul ruina Philippianmei nunc guay tuang phuamling khang hylou kamei tuang tadin khou tei ruina Paul ruina takumhna katiu thaulou kan cho twmei tuang lam khou mata kha meic guayna khou kumna share swlou ni e. Aniu maansei swmei tuang lwnlung hei aniu guay tuang panty khou ne, aniu ryanrana ta aniu lwmsimei tuang ganv mpeyna nai e. Ai thu nsuanmei de, ai thu lungcsimei de, ai thu apumc simei de, ramhmei tei ai thu meic kai rang kumna direct le sw thay mak ge, ai thu ngam mak ge, ai thu heikum de twmei aniu ryanrana aniu ning keyna bammei, ramhmei thei aniu tuang panty khou ryanra katuakmei guangmei ganv khou aniu diu si lana aniu khou mpeyna lungning tang khinna bammei mpey nai e. Kummei tiki sei Paul tuang cheithi kazauhmei ganv khou, o, aniu ni Paul kumcna lungc nina khwan ding e ni twmei mi lungning khou mpeyna katiuloumei how e. Kumna mi tuang Philippianmei tuang phuamling hei Paul ruina katuang kaneimei tuang gaychamv tuang changkamv na tapatmei tuang changluan khou mi tuang Philippianmei tuang phuamling hei Paul ruina lingthaulou kamei tuang phuamling e twmei aniu guay how e. Mi kiu Taanv Rui 16 tuang 12 khou 40 khou pak key the. Mi hei Paul ruina katuang second missionary journey khou Philippianmei tuang phuamling hei lingthaulou tuang e twmei tei kumna how puni. Kumna sei mi khou ta pak key the. Paul tuang panty khou hei aniu sakloumei ganv khou, zauc keymei ganv khou, tuang panty khou, atuang panty khou mi hei patloumei tuang e the. Aniu thu thei thei ruina Ravguangc tuang gaychamv tuang taanv hei taanc taanv nina, taanc taanv bam kani de tei ai kum saklou e. Kalam thu Paul ruina mi tuang gaychamv tuang taanv hei taanc gutmei ganv khou kati hei zauczi kalakmei ruina Ravguangc tuang gaychamv tuang zaeng khou ruina kangkai khou lou the. Kata mpeyna rey riumei aniu how e. Kummei tiki mi tuang book hei pak keymei ganv khou Paul ruina zaengsimei ramhmei tei kapmei tuang lat swna hylou puni ni aniu guay ning tuang e. Kummei tiki mi tuang kuidunmei tuang, mi tuang key words nsa khang the. Paul tuang kuidunmei tuang latkaeng hei joy twna sa e, neihlamei. Hei tangv khou ruina rejoice, neihla zaeng gaymei twmei hei mi tuang key words, mi tuang Philippian tuang tadin khou zauc keymei ganv khou mi tuang latkaeng hei aniu meic guayna how e ti tuang e. Kumzaeng asei Paul tuang panty khou hei di ryanramei, sumei, katuakmei, anangmei katuang panty khou kangkai khou azuh khou kata rey riu, kata sinui malana sw bammei azuh kaguay hei aniu pa towmei ganv khou zaengsimei tuang ruina key words, kuidunmei tuang latkaeng sw khang aniu chaklou e, aram kakhatlou khou. Tiki Paul tuang tadin khou zauc keymei ganv khou joy twna sa e, neihlamei. Hei tangv rejoice, neihla zaeng gaymei. Mi hei pa towmei ganv khou, o, aniu hei Ravguangc nac nunc guay thu, Ravguangc tuang maansei thu heikum nina khwan ding e ni twmei mi tuang passage khou rui encourage swlou e ti tuang e. Kumna Paul ruina mi tuang missionary journey gaychamv dinhmei tuang pheykamv changluan tat gutmei ganv khou kamei ryanramei katuakmei mpeyna ariu kan the. Kummei tiki kamei kalungning tang khin zat mak ge. Hei tangv khou rui kalam akhatna khou sini kamei complain sw mak ge twmei aniu guay how e. Ti kamei ruina mi phaan tei neihla de twna sa e, neihlana lung e. Kumna kamei neihlamei na makna kamei meic baihmei ta nganvna nang neihlana bam khang katiulou kanmei, encourage swlou kanmei tei mi tuang tadin khou how e ti tuang e. Kumzaeng khou sei meic guayna khou ai salou nimei thu Philippian 4 tuang 13 tuang puat bam khou tei ai meic guayna khou kumna share swlou nimei tuang e. Khrista paan rui ai ramh kapumna taanc ngam de. Ramhmei tei ai ramh kapumna taanc ngam e twmei tuang topic khou aniu meic guayna khou kumna share swlou ni e. Mi tuang passage hei ai college ta keyna bam khou akhang mpeyna lungning tang khinmei, discourage swmei ganv mpeyna guang e. Kummei ganv khou aniu tuang uza pu khat, Sambhunath Dey tw e, taw kamei Faith Baptist Bible College, Kerala khou lam patlou bammei katuang college daihmei. Mi tei ruina kamei neih khat gutna kamei rui katiuloumei tuang latkaeng tei asei nganvna ai amuh dam mana, o, heikum ni ding e ni, kum ding e ni twmei ai mi hei akhang laatowmei tuang, atuang life Bible verse sa khang the, atuang panty khou gay liangmei tuang, ata katiu thauloumei tuang Bible pou bam e na kumna ai meic guayna khou kumna share swlou nimei tuang the. Tu kumna sa e, Khrista rui akhou tiiloumei pumtan paan rui ai ramh guayna ngam the tw e. Paul sa kakum tuang lakang tei pa towmei ganv khou kachang chang ning ni Ravguangc tuang pumtan pang khou, Ravguangc rui akhang pumtan tiiloumei pang khou rui, ai ramh kapumna ramh guayna mi na ta dat mak khe. Kaguayna hei ngamna lungc bam tuang ding ni, ata encourage swloumei tuang lakang tei zauc tiki, sei hei zaucna bammei maansei guayna nang tuang panty khou, nang tuang kaikhunc khou, nang tuang ministry khou, nang tuang service khou, ramhmei tei nang tuang career khou guang tang makmei, lungning bakmei mpeyna nang lungc ariu khwan e de kum saklou e. Kummei tiki Paul rui sei sa pat kamei tuang lakang tei ai kakhatloumei ganv khou, ata tii tatloumei Khrista paan rui ai ramh kaguayna taanc ngam de twna mi hei Paul rui na bauna sa kamei tuang the. Kummei zaeng khou rui reyliangmei khou Ravguangc khou Paul ramlwm tei reyliangmei tuang point khou aniu zauc khou kamei rui kum sa e, verse 13 tuang A khou tei, I can do all things, twna sa e, all things. Ai ramh kapumna ramh guayna taanc ngam the twna sa e. Mi khou tabui cho tw tiki, katuang panty khou any circumstances, katuang panty khou pat bammei tuang lwnlung kaguay hei ta sa kamei kumna katuang gaychamv dinhmei tuang changluan khou ryanramei, katuakmei, sinui malamei, zakmei, kangkai bammei, azuh gu bam the, gulou kan the. Kummei tiki katuang panty khou pat bammei tuang lwnlung guay ti hei kamei athung ngam de ti tuang e. I can do all things. Ai ramh kaguayna taanc ngam de. Verse 13 tuang A khou zauc e the. Hei tang khou katuang taanv duan, any task, ramh hei duty, taanv duan guay hei kamei taanc ngam de ti tuang the. Hei tang khou any difficulties, kakhang kungmei, ryanramei, katuakmei kaguay tei kamei lungc ariu guang the. Kummei tiki Khrista rui kakhang pumtan tiiloumei pang khou rui kamei rih ngamna kamei lungclou kan de. Hei guay tei tei ai rih ngam de. Kum tina ai ramh kaguayna Khrista rui akhang tiiloumei tuang pumtan pang khou rui ai ngam de na Paul rui sa kan tuang e. Kaneimei tuang point khou rui na, akum tina kamei mi tei taanc ngam tuang cho? Ryanramei, katuakmei, katuang panty khou hindrances, problem azuh ariu bam se kamei taanc ngam kamei tei, ai ramh kaguayna ta taanc ngam e tw kamei khou tabui zaeng khou rui takum tina cho tw tiki tau verse 13 tuang B khou tei, through Christ na sa e, through Christ. Khrista paan rui tw e, kamei apumtan rui twmei, aningting rui tw mak ge, atuang salan rui tw mak ge, tiki through Christ, Khrista paan rui hei kaguay tei tei ai athung ngamna guang tuang e twna sa e. Roman 8 tuang 37 khou zauc e the. Mi guay hei ariu bam sini twna sa e, ryanramei, katuakmei, kungmei, mikdui keymei, guang tang makmei, lungning bakmei, hei guay hei ariu bam sini, aniu ta nzianlou khwanmei kapaan rui twna sa e. Aniu ta nzianlou khwanmei kapaan rui aniu hei rih ngammei nunc khang suang sini ngammei nunc e twna sa e. Aniu tuang panty khou sei hei Paul tuang panty khou pat ariu bammei kumna, aniu hei ni lungc ariuna bam puni, lungc ariumei tuang kandih the. Tiki tau Paul sa kamei kumna, ata nzianlou khwanmei Jisu Khrista rui aniu ta nzianna kadanv nang khalou bammei tuang paan khou rui na hei guay tei tei ai rih ngamna lungc de. Paul tuang lwmmei hei tau aniu zauc key tiki, katuang strength, own strength, katuang karana kapumtan khou kamei ngangloumei lwm mak ge. Hei tang khou kamei kapumc sinriap tei mi guay ai ngam tuang de tw kamei kum sa mak ge. Ai arana akhang khang thayna lungc tina ai atuang ministry khou, atuang gaychamv dinhmei tuang changluan khou ai rih ngam tuang de twna sa mak ge. Mei tiki through Christ twna sa e kamei rui, Khrista paan rui mi hei ai ngam tuang di de. Apumtan ni ramh mak ge, arana self control, apumc sinriap tina ramh mak ge. Ai akhang thay tina mi hei ngam tu ramh e. Through Christ, Khrista paan rui ai ngam tuang di de. Sei nang tuang panty khou, atuang panty khou aniu lungctowna bammei, lungc ariuna bammei hei ni Khrista paan khou rui aniu ni ngam bam tuang e, ngam puni de twmei hei aniu meic gayna lungning tangkhinmei tuang makna ryanramei, katuakmei azuh lungc ariu bam sini Paul tuang panty khou rui sei aniu para la khou na meic gayna khou katiuloumei tuang e. Nkhamhmei kathumhmei khou Paul khang Khrista rui tabui swlou tina cho? Verse 13 tuang C khou zauc e the, strengthen him twna sa e. Kata tii tanlou tina, ai ramh kapumna taanc ngam de twna sa e. Mi ki thow paan khou rui, Khrista paan khou rui, Khrista paan khou rui Khrista rui kakhang tabui tuang swlou tina kathumhmei khou kata pumtan tii tanlou tina, strengthen him. Who strengthen me twna sa e. Ata tii tanloumei Khrista paan rui ai ramh kapumna taanc ngam de ti tuang e. Sam 73 tuang 26 khou zauc e the. Paul rui na makna, Psalmist David rui sa khang the. Kamei hei ni Ravguangc ta mpeyna kha thuanc kuloumei, hei tang khou kamei rui ngamna bammei, kamei rui lungctowna bammei, kamei rih ngammei tuang panty khou lungcna bammei hei Ravguangc tuang pumtan paan khou rui de twmei hei alung khatni apumc hei suan key nuh e twna sa e. Kalungning kapumc hei nang kamei suan key bam nuh de, tiki Ravguangc hei apumtan e twna sa e David rui ni. Aniu ryanramei katuakmei, aniu mbaanv kandih khou lungc guangmei ganv aniu pumc mei suan key nuh e, aniu lungning hei tangkhin key nuh e. Kummei tiki Psalmist rui lwmloumei ni, Ravguangc rui hei akhang apumtan e, akhang kage naimei kapwm kiu, kaguayna kiu, Khrista rap di the, Ravguangc rap di the tw tuang e David rui. Hei na ramh mana Isaiah rekdei tuang 31 khou zauc e thei, tiki ringhpouc khou nganglou bammei nunc tei kaniw pumtan tii kalualou bam puni twna sa e. Aniu nsuan kei puni de, lak kei puni de, ngam mak kei puni de, lungning thiam kei puni de. Kummei tiki nang Khrista khou nang lwmlouna bammei thu, nang pumtan tei Ravguangc rui tii kalualou bam puni de. Paul khang pumtan tiilou kamei tei kumna aniu meic guayna khang ne. Sei Isaiah rui samei kumna, nang ringhpouc khou nganglou bam khwan ni thei, nang khang pumtan tii kalualou bam puni. Nang mouc kauh kumna sam kauh ku bam nuh e. Nang pak bam sini lak lak e. Nang tat bam sini nsuan kei zat lak e twna sa e. Kalam thu Ravguangc khou rui guangmei tuang pumtan tei aniu ta recharge swlou dana, renew swlou dana, pumtan hei aniu khang tiilouna bammei tuang e twmei Isaiah rui na acknowledge swloumei ti how e. Kumna Paul rui na hylou dat de, Second Corinthians 12 tuang 10 khou tei, hei zaeng rui, Khrista khang rui twna sa e, ai nsuan khou, ata tizak khou, hei tang khou rui na, ryanramei ariumei ganv khou, rey riumei ganv khou, kungmei ariumei ganv khou ai neihla e twna sa e. Paul rui na kamei kungmei ryanramei katuakmei azuh guangloumei ganv lungning tang khin mak ge. Kalam thu Khrista paan ai ngam puni de, ata tii ngamlou bam de twmei tei Paul rui mi hei kamei Khrista zaeng khang rui na kamei ryanra bam sini kamei neihla de twna sa e. Kalam thu ai suan khou ai tan the. Mi tuang lakang hei aniu swloumei ganv ai suan khou tan the twna samei tabui cho tw tiki, hapchang pumcmei, aniu zei pumc zan pumcmei nsuan kei bam sini, Ravguangc khou lwmloumei pang khou rui na Bumaengh tuang panty khou thu apumtan ni nsuan kei mak ai tanna lungc de. Ravguangc rui akhang pumtan tiilou bam de, ai ramh kaguayna tan ngam de twmei kum zaeng khou sei hei Paul tuang panty khou rui aniu sei aniu para mpeyna laa kha nai e ti tuang e. Aniu panty khou tan ngam lak nimei tuang khat sini mak e. Sei nang lungning thiamna bammei, nang lungcsi tiki, nang latrik thay mak tiki, nang pumc thiam tiki, ramhmei thei nang tuang kum sa khou chu nang tuang panty khou meic kai ram le nang kida lana nang lungning mpeyna tang khin bam nuh e ti tuang e. Kummei tiki aniu panty khou tan ngam lakmei ramh akhatna sini mak ge. Khrista paan rui ai ramh kapumcna tan ngam de twmei tei aniu thayna lungning daina bam khou tw tuang the. Mi tuang baanv kandih hei thu, sumei, ryanramei, katuakmei, aniu khang ryanra kungmei tuang ganv ni mpeyna lungc ariuna bam puni de. Lungc ni lungc ariu kan the, Paul ni lungc ariu kan de. Kummei tiki kamei rui samei, ata tii tanloumei Khrista paan rui ai ramh kapumcna ngam de. Mi tuang lakang hei sei nkingna bammei nunc guay, nang ryanra keimei ganv khou, nang khang suangduang makmei ganv khou, nang lungcsi lungcrou keimei ganv khou, nang khang sw nuh nau nin keimei ganv khou, ata tii tanloumei Khrista paan rui ai ramh kapumcna ngam de. Mi tuang lakang hei aniu meic gayna memorize sw lana, aniu tuang panty khou ne ryanramei, kungmei, katuakmei, sumei, mikdui keimei kaguay ta aniu Paul kumna rih ngammei tuang panty khou aniu lungc khou na kumna katiulou ni e. Kum zaeng khou Paul tuang ministry khou ryanramei kungmei mpeyna ariu kan de. Tiki kamei lungning tang khin zat mak ge. Sei aniu ni lungning tang khin mak khang mi tuang para hei, mi tuang Bible verse aniu thay khang kage nai e ti tuang e. Kamei lungning tang khin zat mak ge. Hei tang khou rui na kamei kataanv duan tei mpatlouna ai ntha kani the tw mak ge. Hei tang khou rui kamei katuang panty khou patna bammei kaguay khou Ravguangc khou complain sw zat mak ge twna sa e. Ravguangc le, ai nang tuang gaychamv dinc bam tiki, nang khang rui na heikumhmei tuang gospel tuang changkamv khou ata tabui zaeng khou rey riuna bam tuang, ata takumhna kangkai khoulou bam tuang, ata tina kumhna lungcsi lungcrouna bam tuang, apumc tii swanna bam tuang, Paul hei kalam akhatna khou sini complain sw mak ge twmei tei aniu how e. Tiki kamei complain swmei phaan khang kamei neihlana lungc kan e twna sa e. Ai ngam puni de, Ravguangc le ata tii ngamlou de, tii ni tii ngamlou bam puni de. Kamei neihlana lungc kan e. Karana neihlamei ramh na kamei meic baihmei ta nganvna neihla khang encourage, katiu thaulou kan e twmei aniu mi tuang Bible khou how e. Kum zaeng khou nzianmei nunc sei zaucna bam gaymei guay, aniu tuang panty tuang changluan khou hei Paul kumna ryanra tengchanmei, sumei, lungcsi lungcroumei, ningmei guang tang makmei, lungning bakmei, mikdui keimei ganv azuh nang lungc ariu kan the, lungc ni lungc ariu bam puni. Kummei tiki nang lungning tang khinmei tuang makna Paul kumna Khrista paan rui ai ramh kapumcna ngam de twna aniu lungning dai lana lungcmei nunc sw khou twmei kum kariatlou ni e. Ravguangc khou aniu tuang panty pori guay tei ganlouna ryanramei phaan tei neihla zaeng gayna lungcmei nunc sw khou twmei kumna kariatlou nimei tuang the. Kum zaeng khou nkingna bammei nunc guay khou thowkumhmei rui sei nang tuang panty khou Paul na ramh makmei, aniu lungcna bammei kandihmei maansei guay ne, ryanra sw nuhmei ganv, ningmei guang tang makmei ganv, nang rui karamhmei guay guang tang makmei ganv, nang pumc khou sumei nuhmei rui padikna nang lungc ariumei ganv khou nang tuang panty hei nsa di the, akhang gang mak khe tw bam nuh e. Tiki Paul rui samei tu kumna sa mak ge. Ata tii taloumei Khrista paan rui ai ramh kapumna ngam de, lungning daina ta gutmei ganv khou, Paul tuang panty khou ryanramei, katuakmei, sumei, pingmei zakmei azuh kaguay kangkai khou bammei ta nganvna kamei rih ngam lana, Paul tuang panty khou Ravguangc hym lungcdauh kan e. Zaucna bammei guay nang ryanra kan the, nang lakmei nai kan e, nang mikdui keymei nai kan e, nang tuang panty guang tak makmei nai kan e. Tiki ai sei meic guayna khou encourage katiu thaulou nimei thu, Ravguangc tuang pumtan pang khou ruina ai ramh kapumna ngam de. Paul rui sa kanmei tuang lakang tei aniu meic guay ni nimei tuang lakang, aniu tuang lakang swna aniu tuang Bible verse na Philippian 4 tuang 13 tei meic gayna amuh makna ningtowna aniu pung panty khou ne Ravguangc ni tiiloumei tuang pumtan pang rih ngammei nunc sw khou twmei katiuloumei tuang the. Swloumei guay khou Kaipouc Ravguangc ni mbumei tuang suaihiam tiiloumei sw kaniw tho. Amen.